Thani e. Thani, thani habdi. Wai to nai. Hambai chini joto media songno, actually naidi, chwng tini oro women PS o haino hai tei waisa mo actually, tam sanai mo kuno tongthokjaknani kok ya, mo bwkha nangjaknani kok ya, kebo dukhuni kok. Aboni bai chwng tini oro as a responsibility citizens, YTF wngya, Tipra Motha wngya, TWF wngya, Tripura ni kaisa responsible citizen, as Tiprasa wngwi chwng tini oro haino hai tei waisa a kokno kok sanani thango, a kokno kok sanani kwlaio, rape, yakhe ba molest, yakhe ba sexual harassment khainani twi. Nuksuka Tripura o mohai thangnai koyek mas, 3, 4, 5 mas swkang bahaino chini khoroksa bukhuk university porinai auto o molest khaijago. Thangnai khoroksa bukhuk Agartala, Guwahati ni simi Agartala o phaiuka. Agartala ni simi Bishramganj bini para thangphuru bo bus o molest khaijago. Tini bo khe nijini nok bara nogo tongwi teisa molest khaimani chwng nugo hai se. Omo sob somoi no bo community no abo sob somoi Tiprasa community ni andolon nugo. Aboni bagwi no chwng tini mo belai no wananani, wanajaknani kok. Bui baksa baksa bengaio. YTF rok, TWF, Tipra Motha rok police station thangwi FIR khainai simi se borok tamasa wng tonglai simi sao. Ang tini swngnani muchung khoroksa khoroksa a borok rokno, norok le khorok bwswk je chini bukhukjwk rok rape khai phuru norok bachakha. Norok chwng nukha, chwng tini YTF hwnphano chwng as a responsible citizen wngwi, Tiprasa wngwi khoroksa bukhuk university pori thangphuru bini auto harassment khamani loge loge chwng joto SP, joto OC bai kok samani yagulo 12 ghonta kaio a borok arrest wngkha hai se. Abo khe samni achievement, abo chwng abono phaida nanani muchungya. Omo chini kaisa responsibility, aboni bai chwng sao je YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, chwng sudu political party khaiwi political fight mileage simi nanani muchungya hai se. Chwng wngkha kaisa socially chini borokno bahai khe chwng chini rights yakhe ba chini borok omo hai khe satojak tongmano chwng banchirwi tongmani abo chini daitto hai se. Abono chini bubagra chwngno phwrwngo, chwng bo hai political party ni ya. Borok bwswk je chini bukhukjwk university pori tongnai, auto o molest khaijak phuru khorok bwswk political party somno kok sakha. Kebo political party kok sanai kwrwi. Biyang kwmakha nini GMP, biyang kwmakha Jonojati Morcha, biyang kwmakha nini GMP, kebon kwrwi. Even IPFT, youth IPFT biyang kwmakha. Political mileage simi nao nao bai abo dopha mwthangjak ya hai se. Political abo jen jen naharmung. Chwng tini abono tabuk o jaga phai sok paikha. Chini bukhuk rok kuno safety kwrwi Agartala o. Nijini nok malik bai se tabuk khe o jaga phaio. Tai waisa hwnkha hwnkhe nok bisingo phai rom phrejagwi wngjaga na hai se. Nok bisingo phai rom phrejak phuru khe a borok tam khainai a borokno chwng tini swngna muchungo. Tiprasa twtwi Tiprasani bwskango nwng bachaya hwnkhe thinango a Tiprasa rok bo nono logi rwglak hai se. Tai chini kwbangma hwnkhe rape khai bwtharjakha. Chini Priyanka Reang wngthung, chini Alu Saki Rani Jamatia Tepania Park o bwtharjagwi evidence tongmani tam mankha. So ang tini amo sanai Government of Tripura tabuk o government, Tripura government borok omono kunu initiative nai manya. Hai khe tini hai jaga o, oino jaga o thangwi naidi, nini oino North Eastern state o rape khainani jaga koi, bwrwi rokni kamchwlwi se romna naidi. Ang phano saimano law bwjor twi rak. Eba sini oro khe o rape, molest, sexual harassment no mo kaisa mwnwi kothok hai jing sio. Tiprasani bisingo, Tiprasani uporo mo kaisa mane tamo thwngjakmani jinis hai se ma tong sio. Omo chikonsa case hai se ma tong sio. Tamni bagwi, because we are not united, chwng thansa kwrwini bagwi chwng tini mo hai khe chwngno swnamjago hai se. Aboni bagwi ang koinai Tiprasa wngwi puila chwng kabi kobono muchungo. Tumungno nini nok nukhungo nini bahanojwk, nini mwnai, nini bai ni upore amhai phuru khe aphuru da nwng o kok sanai, o Tiprasa no ang swnamani muchungo hai se. Tini joto leaders nai rok tangwi kok saya ba norok nukna hai se. Chwng as a chwng oro tini kebo tini oro tongo sini oro YTF ni general secretary tongo, YTF Khowai district ni president tongo, YTF West district ni president tongo, even TISF ni convener tongo, Agartala tei kwbangma joto chini YTF Sipaijala district ni president tongo. Chwng tini oro YTF wngwi phaiya hai se. Responsible citizens Tiprasa wngwi phaiya hai se. Abono chini represent phai chwng tini. Aboni bagwi ang koinai Tiprasa rok until and unless chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe mo hai rape, murder, tei sika sal kwthang kwthang nini bwskango khai tongnai, kintu kunu kok saimaya hwnkhe teibo khaijaknai hai se. Ang bagwi stay united, bwskango chwng thansa ma tongnai hai se. Sir, o Asami khe romjakha je? Asami romjakha, bo tabuk oro loka bisingo, kha khaio khwna sonini bisingo ba khwnani bisingo bono court o tisanai. And chini o je tabuk je bwrwi rok, borok ekdom minor, only 17 years, 17 bosor borok. Borok ekdom kirilaijak. Chwng bo bini bongni exam khwna tongo. Borok ani nokni bahanajwk bo kwlaiya, ani nokni mwnai bo kwlaiya, but he is my Tiprajwk, he is my Tiprasa community, ang bai chwng ma phainai. Jephuru Tiprasa amongst Tiprasa bachaya hwnkha khe, buini borok kuno dino nini bachai logi bachaglak. Political, sob somoi no political gain no simi ta naidi. Chwng oro political gain mileage nana bai phaiya, chwng Tiprasa ni bagwi sob somoi no bwskango bachao, aboni bagwi bachanai, future o bo tongnai, tini bo tongnai, khwna bo tongnai, until unless chwng future jora Tiprasa bai fight khlai. Romjaknani mung tamo, sir? Romjaknani mung wngkha Mintu Debbarma. Bini tongthai? Bini tongthai wngkha MB Tila, AD Nagar, road number 5. Hambai, sir. Madam, আজকে কি ঘটনা হয়েছিল আপনার এই women থানাতে? অ্যাকচুয়ালি আমাদের এখান থেকে এডি নগর এমবি টিলা থেকে একটি কমপ্লেন আসে, দুজন নাবালিকা মেয়ে, ওরা ডাকজিন শহর থানা থেকে আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশনটা কমপ্লেন করেছে যে ওরা অ্যাকচুয়ালি এমবি টিলাতে ভাড়া থাকতো একটি বাড়িতে। তো সেখানে যে ওনারের যে ছেলে, উনি তাদেরকে মানে যে ভিকটিম আমাদেরকে মলেস্টেশন করেছে। তো এটার ব্যাপারে একটা থানাতে কমপ্লেন করা হয়েছে। তো আমরা কমপ্লেন পেয়ে অলরেডি আসামি যে আছে একুরেট পার্সন আমরা অলরেডি ডিটেইন করে নিয়েছি। আমরা কেস নিয়ে বাকি ম্যাডাম, ওনার নামটা কি? আসামির নাম মিন্টু দেববর্মা। বয়স? 39, 39। আপনারা এখন যে ওনাকে অ্যারেস্ট করেছে বা কোর্টে কি পাঠানো হয়েছে? আমরা অ্যাকচুয়ালি ডিটেইন করে রেখেছি, এখন তো কোর্টের টাইম চলে গেছে, আমরা কালকে প্রসেস করে পাঠাবো। তো অনেক ভাড়াটিয়া থাকে বা গ্রাম থেকে আছে, মানে লেখাপড়া করার জন্য ভাড়া থাকে। এই বিষয় নিয়ে আপনি কি বক্তব্য রাখবেন? অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে তো আজকে ফার্স্ট টাইম এই ধরনের কমপ্লেন এসছে। এখান থেকে আর আগে এরকম কোনো কমপ্লেন আসেনি। যেহেতু এখন আমাদের কাছে ঘটনাটা আমাদের নজরে এসেছে, আমরা দেখবো সেটা ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি কী এবং কীভাবে তাদেরকে ইয়ে করা যায়, আমরা দেখবো।